Stoile sem mertos ma chóir gur leo son a bhain a lauren. Nor a chanan a gholtrí gráver is fada le bara a mér go meisiad sa bhaile is cad seanama a chéile go maidin. Is ac le héanaráin is le hir leanáin go meach fón briste a gríthe bhar a hanga ag fearn ar casagar a henne. Nor a bhuilan a srangan a siade a cheangil da chéile an chéad lá riamhiad dridden an lánoin fósta da muachas le chéile. Nor a chimlíon iling a léana sin le gúling a bhaná, buinean fearóg hevel an tomra a ghansaí sórig do, is íran a tí an tasí slú in anam díle sté. Guian an cailín a bhfuil áireacht an bhráin an a gnúis go meise gan chéile nó go bhaid sé í. Tá níthe á réabe ag furan na glog, scuoine squadchar, otharchar a singil dóitán a gimead an tinne nach féidir a bhuacha I gwislí dóite na bhar mór le stig atá maul chun na sochride a ríis. In ac an drid tá nodaracht an uignis ar chuilíní an air os a hiún, léite go crín ag an bhar atá díreach tréis léint. An tuisce chun mín le barlín, is tán áling an cheoil in a bhéal a bhóra ar bhuairh an tail. Janan an ceoltóir a semant ar na strangan a folle a hínan an grí go dtí béal a gitar. Tá chuoine cho séimh le clud na hawan á tarint os ar giún go léir. Le mé dá fada an rás agus in ghil in bháinna dhéana mé seo mar do go náí bhíon an seansagam dáanta léh an ghil in bháinna, so tugann sé anna hensta manis. An rás. Fé mar bheith leon caihéig nó tarfásig nó ceann de bhuca álta na fianaíochta nó an gascíocha léim féin na haig fi le chéirín singalínach siada, tamánim an chartar dala trí bhailtí be go lár na héireann, berim ar an ghé Róm is ní bhearan an ghé atá im dhéagarum. Mar bheith siad a spá peléras gona na seacrúis is gata mianna lá Marta, scapim na mílte slí taobh hirdím. Tá ibrach ar na fógraí bóthir, is ní hiigem an 1,000 kilometr, éach roscré máteach meach, neidir ar gheis nó nar gheis tríthe, ní lunta fenamsach teoraní luis, is míl ar móthir go díta. Trí gleanta sléite móinte bogathes cinnim mar séir seán níorthir, den seap a bhain rathe I de shró, den oscar ruthaig I de chiran. Dinam ordain das na Íslein das na hardain, talamh bug da halamh cruig is talamh cruig da halamh bug. Mím gnéthe ilis an léir scoirle as mo chuoine, ní an nán ach gíos gan coscán is strethe le sísle. Chím sa scoháin an gríon na buú sa derga taobh hirdím me ggéir na spéire, tá sí na meam mór craireach lastrach a bháin, crí an glasgainach a crú trí críthir. Réanta falla Eisileán Stránín mar a bheith pictúr den críro nefa, tá gile na trí deirigach dínte is pian híraí is gur osnail. Dénim úntas das na brenta falla tá uanam crí ach fós tám nefeisach, fé mar a dheach ní flár coliciad blian ar a méir nuair fioch fersad an tarnaí. Casan sí timppel is timppel a ríistí, fé mar a bheith sí a siúla dairih, nuair a dheach deirdre ar ilhearag an leis a tneachta, neidir ar hiic sí ceir a bheith an fiochtmh. Is nuair is dóileat gur chuút a mánim mírálinn na chuman an áran, is ná cinneoig go de leban ihe sa me ach mílte bóthir is ísle tráchta, tá de chud mí aine mar chlach mhór a titim an nuas an spéirerin, is chur leis ar nó humor, citarúntacht, is meall mór má chud úr. Is tá meall mór eile teachta nuasarin má hagan an túr féin daringreacht, agus is mó go mór éon na meall na gréine iligim scohan an isio chéanamhín. Sa bhar alvor, a flúis na niúntas, os cúts a deratán spinsúil fúin, an fír an airsiad gur fearr an bhlaisehhainte a fógin, ná fion Spáineach, ná milgréagach, ná beor bhuí lochanach. I sé fuór fluch ar French's Key is mé tríal ríis an maile, an chartain a seasamh cho drú leis a gosán le bord suigh builte le chala. Seanmhhaoin stracathe ón monarchan dúnta a scríoba falla na cé san áit in ar tháinig na Froncaig I ddír. I gahar na gúan is an áing a titim an spéir, hí fáinne tarthála scortha dá chuile, trasan na sráide ó heach na sochride.
Bhí scog bhí bí an bharda seo dachta ag femin bhrúscar a bhrúch den níos sa trufé hir. Is madarí baite á dúirt an siúil I málaí gúil ar farrig amach I dro an fasáiste hir.